Hey guys, it is I, Black Negation. So, as you already see from the title, we'll be going through the Ganyu story quest. And yes, this has been out for a month now, but I'm doing it anyway since I did promise my Twitch chat, and by chat I mean two people, that I'd stream this, but sadly, my ISP is preventing me from streaming on Twitch due to some network misalignments, whatever that means. It's been a month. Yeah, I know. I'll also be removing my face from story-oriented videos like these so you guys can immerse yourselves better. That's it. If you enjoyed the video, please like and subscribe, maybe even the bell icon. It helps me a lot, and you'll be notified when new uploads come out. Enjoy the video. Okay, so here we are. We're finally unlocking this quest. Let's go. They're clearly talking about Ganyu here. Ara, anata tachi wa? Omae ra, Gyōkou no teshita janai ka? Koko de nani shite run da? Gyōkou sama no shisho desu. Teshita dewa arimasen. Paimon, don't be so tactless. Kanu sama o mikakemasen deshita ka, tabibito san? Mou nannichi mo zetsun no ma kara kaette konai n desu. Kanojo wa Liyue Hichisei zentai o hosa shiteiru hisho de, watashitachi ga ima kawari ni shigoto o shiteiru no desu ga. Oh, so that's why these three secretaries are so stressed. Mai ni sennin tachi ga Liyue no tsumi o toitadashi ni kita ken nitsuite wakai wa shita mono no, Hichisei wa sennin e no sonchou no ii o shimeshitai to kangaeta no desu. Sono tame, Kanu sama o shisha toshite zetsun no ma ni Liyue soudou no kinkyou o shirushita tegami o todoke saseteiru no desu. She is part adepti, so this makes sense. Demo, hontou nara Kanu sama wa tokku ni kaette kite shigoto o shiteiru hazu desu. Nano ni, zutto modotte kimasen. Naruhodo. Tsuide ni kankou shiterun janai no ka? それはないでしょう。カウン様はリーウェイ一の働き者ですから。毎年の休暇期間ですら、カウン様はまだ仕事があるからと、月会亭に残っているのです。Yeah, so she's probably not taking a break. そのような方が隙を見てサボるなんて、想像もできません。Or maybe she's sleeping, like in the trailer. そうなのか。でも、あいつも半分千人なんだから、無事じゃないか?お前ら何をそんなに慌ててるんだ?そんなの彼女のこのありえない仕事量に決まってるじゃないですか。はあ、最初は3人もいるのだから仕事場が変わるだけだと思っていたのに。うん、まさか普段のカウン様の仕事量が私たち3人の処理能力を超えていただなんて。Didn't you get back to work? This is so mean.But yeah, it implies that Ganyu just worked so hard. もうどれくらい働いたかわかりません。今みたいに小休憩を取ることでさえ罪悪感を覚えます。つまり、めちゃくちゃ緊急事態ってことなんだな。Guess we're gonna have to find her then. ところで、旅人さんは絶運の間に自由に出入りできるそうですね。当然、何回も言ってるからな。よかった。私たちの代わりに絶運の間に行ってカウン様を探してきてくれませんか。私たちが倒れてしまう前に。Seems like I'm the only one who can do it, indeed. 助かりました。カウン様は龍雲釈風神君のところに向かうと言っていました。まずはそちらを探してはどうでしょう。Oh, we're gonna meet Cloud Retainer again. This is nice. もう時間です。早く戻って仕事をしなければ。Yeah, we gotta help these secretaries. They look like they're gonna collapse soon. Yeah, 先に行幸様に残業について相談した方がいいのでは? That too, yeah. Yeah, that's... Yeah, fight for your rights. Okay, we're teleporting, I guess. 龍雲釈風神君のところに行ったのか。確か、牧草さんだったよな。I have a feeling that...You know, since I'm seeing the tree there, I have a feeling that Ganyu is asleep. Or maybe not. I don't know.
I'm just basing it off on the trailer. Oh, she's there. I can see her. And she's not asleep. She's just standing. Did she perhaps lose track of time? We'll see. Not gonna lie, I thought we were gonna search for her like a lot longer than I thought we would. Hello. ここにいたのか、カン。Wow. お二方、ここでお会いするとは。何かご用でしょうか。あ、いえ。私はもう属性から離れました。リーウェ校の事務的な話なら、月海艇に相談してください。Left the human world? Or you seem different? I want her to answer this question. Let's go with this. カンは、七星の秘書を辞めたのか？あいつらは、お前が帰ってくるのを待ってたぞ。帰ってきてほしい。それがあなたたちの目的ですか？すみません。それはできません。Just speaks so slow, but it's so soothing. なんでだ？一体何があったんだ？これが歴史の流れにおける選択です。この前、仙人たちがリーユエ校の監視役を民に引き渡してから、いつかは私もリーユエを離れるのだと悟りました。Okay, so this is why she doesn't want to work anymore. 仙人の血を持つ私に、リーユエ校での居場所はありません。Aw, that's not true. You're always welcome in Liyue. 手紙を届け、リーユエに戻った後、私の仕事が百文、百行、百式に引き継がれていることを知りました。Wait, so this is a misunderstanding. Because those three are just filling in for her because they thought she'd come back. 今回の仕事は、私をリーユエから追い出す口実なのでしょう。七星がその機会をくれたのなら、きちんと答えないと。Yeah, I believe there has been a huge misunderstanding. 二人は優しいのですね。でも、慰めは必要ありません。Oh man, Ganyu, you're so precious. 千年ぶりに絶雲の間に戻り、山の間を流れる雲を眺めていると、心がとても休まるのです。な、でも…騒いでいるのは誰だ？ Hey, it's Cloud Retainer, my favorite adepti.ただの冗談だ。ああ。お前たちがこの地にやってきたことはすでに知っていた。They really do sound a lot friendlier now. おお、さすが仙人。カンウと昔話を語りに来たのか。楽しそうに談笑していたな。Get along. おや、そういうわけではなかったのか。任せよ。話題探しはわらわの得意分野だ。この千年の間、自分と会話することで時間を潰してきたからな。That sounds very lonely, but I'm not gonna judge. そうだ。カンウの友人たちに、カンウの子供の頃の話をしてやろう。ちょっと、リュウシン君。She's embarrassed. 恥ずかしがるな。お前の可愛い子供時代の話、皆も知りたいだろう。I am a bit curious. 聞きたいぞ。Oh, Paimon now wants to hear it. 小さい頃のカウンはな、頭の角を撫でられるのが大好きだったんだ。わらわが面倒を見ていた時は、いつも角を撫でて寝かしつけていた。へえ。その時のカンはコロコロに太っていてな。どれくらいかというと、わらわと共に山へ登った時、つまずいてコロコロと麓まで落ちてしまったくらいだ。Once again, nice. ある日、カンは仙人を訪ねてきた人にぶつかってな。それがまさか、
びっくりして岩の隙間に丸2日隠れてしまうとは。わらわが見つけたとき、泣きながら化け物が出たと言っておった。龍雲真空。She's so embarrassed. もういいです。そろそろ修行の時間ですので、先に失礼します。Oh, she left. It seems you didn't read the room. ふむ。お前たちの間にあった気まずい空気を和らげようと思ったのだが。お前のせいでさらに気まずくなったぞ。そうか。So Cloud Retainer is pretty awkward. それよりも、カンを探しに来てくれたこと、嬉しく思う。このような形で、あの子が絶運の間に残ることを、わらわはよく思っていない。あの子に関することを話して聞かせよう。Of course. 仙人の中、キリンは人獣だ。甘露を飲み、カカを食す。だが、絶運の間の仙山と仙境は、あの子の人間の部分にとっては、寂しすぎるのかもしれぬ。昨夜、カウンが月光に照らされた崖で一人、山々を眺めていたのを見た。限りのない雲海は、あの子を覆い隠すようだった。あの子は孤独だった。だから、属性に帰るよう説得しようとしたのだが、その時、こんな言葉が聞こえてきたのだ。リーユエコーは、絶雲の間よりも孤独です。絶雲の間で雲を眺めるのは、一人でいることに対する孤独です。でも、リーユへの人混みの中で感じるのは、人ではないものの孤独です。そしてわらわは偶然にもカウンの思いを聞いてしまった。 Man, that was sad. I have been silent this whole time, but that was so sad. 心の悩みとは、己の力で抜け出すのが困難なもの。だから、お前たちにはそばにいてやってほしい。 I will. ああ、確かにそうだな。一人で落ち込んでても仕方ない。しかも、リーユエに捨てられたっていうのも誤解だしな。あ、そういえばさっきカウンが言ってた修行ってなんだ？あの子は戻ってきてからずっと仙人の感覚を取り戻したがっている。だからわらわに修行をしてほしいと願い出てきたのだ。今は修行に備えて奥蔵さんの南へ向かっているだろう。 Oh, a trial. わかった、早速行ってみるぜ。カウン、やっぱりここにいたか。お二方、なぜここに？ We wanna keep you company. 凡人が仙人の住処に長居するのはよくありません。でもお二人のお気持ちに応え、少しだけ戦火での修行を体験させてあげてもいいですよ。やったー！ Of course. 仙人の感覚を取り戻すため、今は龍雲真君が教えてくれた修行をしています。少しあの方の趣味思考が混ざっていますが、仙人を誤解しないでくださいね。 I have a feeling that's exactly the case. 難しいのか。あ、いえ、旅人さんが秘めている実力は私たちにも引けを取らないものです。準備ができたら始めましょう。 Oh, it's time trial. I cannot aim. There we go. I didn't realize I needed to fly. That flying event gave me enough practice to... Oh my... I sucked so hard. But we're fine. We're here. もう少し。
We don't talk about that. Okay, so we're gonna try this again. Nothing happened. This is definitely our first try. Okay? Yeah? It's our first try. Okay, we're doing it. Bam. Bam. We'll activate you. Next would be this one. Let's aim for you. And this one. カーンは射的の得意なんだな。すごい。先住血脈の視界がどのようなものであるか知れば、それほど驚くことではありませんよ。Oh my god. All right. There we go. First try. First try. どうですか? Being an adeptus is not easy. 大変なのは、仙人だけでなく、人も同じでしょ。修行が終わったけど、カーンはこれからどうするつもりだ? まだ終わっていませんよ。リューン神君の修行は、まだ最初の段階に過ぎません。 What? This is only the first trial? I mean, it took me one try, right? But it was still hard. つまり、他の仙人の修行もあるってことか? I'm going with Mountain Shaper. いいえ。私のすべての力を引き出すには、あの仙人。どいつだ? コウマ大聖です。 Oh, it's Shao, right? Oh, it is Shao. あの冷たくて自分勝手なショーが お前のために修行を考えたのか? What a surprise. 私も近づきがたいと思っていましたが、彼と向き合うことも隠居の大事な一歩だと思っています。彼はもう私を待っているはずです。興味がありましたら一緒に来てもいいですよ。当たり前だ! オイラたちも行くぞ! I think I see him. Is that him? I can't zoom in. Oh, it is. It is Shao. 30分遅れたな。人間の悪しき習慣が抜けていないようだ。すみません。リューン神君のところにいたので。言い訳も許しを請う必要もない。我はただお前に修行を頼まれただけだ。 Come on, Shao. You don't have to be mean. 先生になったショウは厳しすぎるぞ。 仙人でも人でもないその身を属性においては迷いが生じるのも必然だろう。修行の前にお前は自身の内側と向き合った方がいいと思うが。私は何も隠していません。It seems that Shao understands Ganyu quite well. 肉体と魂は一心同体。魂に迷いが生じている時は肉体から打開策を見つけるのも一つの手だ。 我の修行では、お前の肉体に秘められた潜在能力を探る。So we're gonna complete this trial. What is that? Do I have to activate it? 修行が始まったのか! 天気まで変わり始めてるぞ! You know, not pulling for Ganyu and playing her like this makes me kind of regret not pulling for her. Because she's so good, but it's fine. Oh, this is cool. And that's a wrap. 言いつけられた修行を完了しました。報告は必要ない。他人からの評価とお前の修行は無関係だ。 Oh, come on, Shao. Don't be like that. 修行の結果は自分自身で感じろ。それがお前のためにもなる。はい。覚えておきます。ショウは何に対しても
独特な考えがあるんだな。 Yeah, it could be nicer. 明日はさらに修行の難易度を上げる。お前は？お前は？厄介な奴がやってきたな。Oh. あとはお前に任せた、カンウ。これも、これも修行の一環だ。You just don't want to interact with people, don't you, Shao? 厄介な奴？こんなところに Shao の頭を悩ませる奴がいるのか？ Yeah, that seems to be it, Paimon.なんと、帝君のご加護のもと、ついに仙人と出会えるとは。あなた方はこの山の仙人でしょうか。よかった。私は神帝と申します。仙人様たち、どうか恋愛運と金運と出世運をお恵みください。お願いします。I think our traveler's been here before. Look at him. Just look at him. 仙人を訪ねてきたやつか。I can see why Shao finds his type troublesome. 妖魔退治は得意でも、変な人間の退治はな。私も仙人です。修行中の仙人ではありますが。よかった。無駄足にならずに済んだ。まだ半人前みたいですが。問題ないでしょう。では、何を恵んでくれますでしょうか。なかなか失礼なやつだぞ。Very direct kind of pilgrim, Harvey. そこの尋ね人よ。楽な道を探すのはよくありません。無償？つまり仙人の恵みには金が必要ってことですか？そういうわけではありません。ただ何事もそれ相応の努力と真面目な生き方が大切だと伝えたかったのです。何もせずに全てを手に入れるのは他人に不公平です。ええ、分かっておりますとも。その話は父さんから何度も聞かされてますから。 She has a point, you know. それはあなたの父もその苦労と幸せを過ごしてきたからでしょう。 This is the human part of Ganya. I don't think other adepti would realize this.あなたの年なら実態のつかめないものに希望を託すのではなく仕事と家庭に集中するべきです。あなた本当に仙人ですか？考えも話し方も俺の住んでいるところの人たちとそっくりだ。仙人のふりをして金を騙し取ろうとしてるんじゃないだろうな。 Show some respect. あ？なんだ？突然怒り出してお前も仙人を訪ねてきたんじゃないのか。 Can we imprison him in a geo construct or something? 言われてみれば確かにカンを訪ねてきたから。 Wait, why are you taking his side? そうとも言えるな。もういい。本物でも偽物でもどちらにしろ意味がないなら山を降りる。カン、お前みたいなやつさっさとどっか行け。カン、あんな失礼なやつは気にしなくていいんだぞ。 Yeah, Ganyu, cheer up, please. あ、いえ、彼の態度ではなく、ただ彼の話は確かに一理あると感じたのです。私は絶運の間に戻り精一杯修行に励めば仙人に戻れると思っていました。さっき彼に質問されても私は。Go back to Liyue Harbor with us, please. でも、Liyue Harbor はもう私を歓迎していません。We told you it was a misunderstanding. そうだぞ。こいつの言うことを信じろ。はあ、わかりました。Liyue Harbor に戻ってみます。ただ、私はまだ自分の考えを変えるつもりはありません。もし、私の判断に間違いがないと証明されれば再び絶運の間に帰ります。やっと帰ってきたぞ。はあ、ここまで来たんだ。まさか帰るなんて言わないよな。そうですね。それではお二人にあまりにも失礼ですし。ひひ
どこか行きたいとこあるか？ずっと山を眺めていたので、まずは海が見たいですね。右辺に向かいましょう。任せろ。 Okay, I guess it's a date, but with Paimon. I really do think that Ganyu does seem to be conflicted with her human and adepti side, and she does feel, well, unwelcome here. But yeah, this is all just based on a misunderstanding. I'm sure she'll come to appreciate it. So right now, I guess we're basically just taking a trip around Reliwa Harbor so that Ganyu can feel a bit more human.見慣れた高校、そして波の音、懐かしい海風の匂い。そんなに長い間離れてたわけじゃないのに、大げさだな。仕事が忙しすぎて、長らくこの辺りには来ることができていなかったのです。She's always working. 確かに、いつも残業してたみたいだしな。ええ。ここにいた時のことを思い返すと、いつも一人で机と向き合い、書類の処理をしていました。絶雲の間の修行と似たようなものです。もしや、関羽お姉様。まさかこんなところでお会いできるとは。いつも忙しそうにしているのに。このじいさん、関羽お姉様って。悪乗りしないでください。Little Miss Ganyu。紹介がまだでした。こちらは天王寺。問題ない。教えてやってください。リーウェの恩人だからな。正式に挨拶をせねば。天王寺はリーウェ七世の天数です。Oh, really? なんだって？このじいさんが七世の一人？教皇と同じ？Did you just call him a grandpa, though? しー。身分についてはどうか内密に。この高校で釣りや散歩するのがわしの最大の楽しみだ。そのほとんどの人はわしを物忘れのひどい口うるさい老人だと思っている。ご謙遜を。天王寺はお年を召されていますが、人望が厚く代わりになる者がいないほどです。 I'm trying to remember if I've ever messed with him. 関お姉様にそう言ってもらえると、ここ数十年の頑張りも無駄じゃなかったようだ。天王寺、あなたの今の立場では私のことを関お姉様と呼ばない方が。 Little Miss Ganyu。 おお、すまん。年少からの癖が抜けてなくてな。わしが七世になったばかりの頃、あなたには世話になった。なるほど、数十年来の知り合いってやつか。そんな、七世の秘書として当然のことをしたまでです。秘書といえば、はあ、どう話せばいいか。関お姉様、わしの娘の慶心を知っておるな。はい、月海亭の慶心は私の後輩です。何か手伝えることはありますか？いや、詳しいことはわしも知らぬのだ。どうやらわしに手出ししてほしくないようでな。月海亭に行って様子を見てきてくれませんか？喜んで。七星の悩みを解決することが私の仕事ですから。 OK, looks like we're getting back on track. いつの間にかキャラが戻ってるな。 I'm afraid Ganyu didn't even notice. それじゃ月海亭に出発だ。 We're just taking the scenic route because I don't want to take the stairs. Nice. カウン先輩、お久しぶりです。どんなに忙しい時でもカウン先輩を見るとなぜか安心します。お久しぶりです、ケイシー。でもそれは言い過ぎですよ。
あなたが困っていると聞いたので、何か手伝えることはないかと思い来ました。父上が先輩にお願いしたんですね。また七星の身分を利用して先輩の手を煩わせるなんて。気にしないでください。月海邸の後輩が困っているのなら喜んで助けます。カウンは優秀な秘書だけじゃなく優秀な先輩でもあるんだな。 Yeah, such a great 先輩。何があったのか教えてくれますか。はい、その納税に関する書類を整理していたら怪しい部分を見つけたんです。英発商店と万有商法、この2件の納税状況が明らかにおかしいのに、聴取したり帳簿を詳しく調べたりしても問題が見つけられないのです。証拠がなければ強行手段には出られません。 Okay, so some administrative work. なるほど、よくあることです。商人はいつもお金に目がくらむものですから。つまり先輩には解決策があるということですか。当然です。同じようなことを何百回も処理してきましたから、今回はどう対処すべきか少し考えさせてください。ふむ、今回はこれでいきましょう。誰かを最も理解しているのはその人の敵です。 Your enemy knows you best.英発商店と万有商法は商品分類や市場区分においてずっとライバル関係にあります。We just had the same reaction. But okay. Yeah, this makes sense. それなら。あ、わかりました、カウ先輩。Yeah. その通りです。まずは万有商法に向かいましょう。オーナーは確か、博来さんでしたね。Man, she does remember that. はい、そうです。ついてきてください。お、この前会った旅人とそちらのお二方は月何か大きな注文でもあるのですか。考えすぎです、博来さん。万有商法の信用では月海邸の大きな注文を受けるに値しません。仮にそのような機会があったとしても英発商店の方に話が行きます。 Oh no, Ganyu, what are you doing? 何？英発商店だって？ Oh man. くそ、東商のやつ、うまい話をかっさらっていくとは。はい、英発商店は信用できますので、毎年の納税状況を見てもとても積極的に。納税？積極的。Ooh, this is where the tea is, huh? おや？何が言いたいのです？騙されないでください。あいつの腹の中は真っ黒です。あいつの納税書を見せてください。絶対に何か見つかるはずですから。随分と英発商店の経営状況について詳しいようですね。Look at that face. He's basically just peering into his soul.But yeah, it is strange that he knows like his competitor's business so well. 当然ですよ。あいつらに取引があるたび、俺は腹あたが煮えくり返る思いをするんですから。あいつらが金を稼ぐことは、俺が損をすることよりも辛いんです。Is that how competitors behave? That's real petty. では、この納税書を見てください。あなたの意見を参考に、英発商店への信用を再度評価します。よしよし、しっかり目を通しますとも。Man, this guy is just dancing on the palm of Ganyu's hand. 一言一句、一文字一文字漏らすことなく。How deep is this grudge anyway? あった！ここだここ！年始に半軌道から仕入れた高級木造家具がありません。俺に自慢してきたことがあったんですよ。この納税書を見てください。どこにも書いてない。金は全部こいつの懐です。なるほど。この取引に関する全ての証拠を消したのか。道理で見つからないわけだ。だから言ったでしょ。追い詰められたあいつの顔が楽しみだ。でも先輩、それでも口では何もなかったと否定できますよね。
すでに全ての証拠を隠滅しているでしょう。ただ半軌道の方には何か残っているかもしれません。そうだ、半軌道のルージーは当初の言うことなんて聞かないでしょう。ルージーのところに領収書があるはずです。そうだといいのですが。半軌道に向かいましょう。警察署の近くです。チンセヴィレッジ、 I know this guy。 悪事を暴いてくださりありがとうございます、ハクライス。いやいや、当然のこと。証拠を見つけたらしっかり処罰してやってください。それが俺への最大の謝礼になります。 You must really hate this guy, huh? 警察署に行くのなら私は。 Well, that's obviously gonna be us then. まだ仕事が残っているのでしょう。大丈夫、私たちで行きます。はい、ありがとうございます。お手数をかけますがよろしくお願いします。Okay, I guess we're going to Master Wu. I'm pretty sure he was that guy that kind of invited us to be a carpenter with him, but he also said no because I think it was because we had a journey ahead of us or something. Would be nice though. Not gonna lie. Man, Qingxie Village is really just... It's just so nice. It's really peaceful. I like it here.Hello, Master Lu. ようこそ。どんな用件で来たのかな？もし弟子入りに来たのなら大歓迎だ。でも一度にそんな多くは取れないから、まずは養子に。警察層はかわいそうで孤独なじいさんしかいないのか？ Please don't remind me, Paimon. That's very depressing. そこの飛んでるの。ルージー、私たちは聞きたいことがあってここに来たのです。そうか、いや気づいておったよ。お前さん、月海底の用事で来たんだろ。七星がこのような老いぼれを気にかけるはずないからな。ルージーは話が早い方ですね。私たちは英発商店東商の脱税の証拠を探しているのです。年始に当初がここで家具を注文したそうですが、領収書や記録等は残っていますか？英発商店との商売か。あれは大きな取引だったからな。Oh, man. 忘れるはずがない。If it's a big order, that's a big penalty. 博来さんの言う通りですね。では、証拠品として領収書をお借りできますか？もちろん問題だが、今はそれが難しい。え、どうかしたのか？ここ半軌道は作業と完成品を置く場所として使っておる。帳簿のようなものは全部西にある倉庫に置いてるんだ。だが最近厄介な奴らが倉庫を占領してしまってな、追い払うことができずにいる。証拠品が必要ならお前さんたちで倉庫へ取りに行って、ついでに奴らを懲らしめてやってくれないか。You got it. なるほど。状況は理解しました。では頼んだぞ。わしは仕事に戻る。倉庫を取り戻して証拠品を見つける。武闘派の出番だな。待ってください。あそこに怪しいものが。そこです。Oh, it's just... Not that... It's Fatui?あれは、あの服、ファデュイだ。 What is he trying to? リーユエコーに対して何かよからぬことを企んでいるに違いありません。ルージーの倉庫を占領した悪い奴らもあいつらかもしれないな。 Yeah, let's observe him. 魔人が港を襲った事件以降、リーユエでのファデュイの評価は下がりっぱなしです。 Oh yeah, they're really hated right now. ファデュイと何か小さないざこざがあっても外交に大きな影響はないでしょう。その上、私はあの者たちの悪意を感じ取りました。これは七星の秘書の直感です。それなら待つ必要はないな。やっつけに行こう。
目は十分見たでしょう。あなたたちの計画を白状しなさい。計画？何の計画だ？さっきのはただのお仕置きです。まだ本気ではありません。ただもしあなたたちがリーユエにしようとしていることを隠し通そうとするのなら、私も本気を出さざるを得ません。 Quick, tell us everything. 本当に何もないんだ。Huh. 何もないのなら、なぜファデュイの部下が突然検索層に現れたのです？ Yeah, that's so suspicious. そう聞かれると確かに不自然だが。 He just sounds so casual. だが With that voice. でもここにはラズベリーを取りに来ただけなんだ。What? What? You just wanted to pick berries? あなたたちがそのようなつまらない言い訳をするとは思いませんでした。Yeah, no way, Gun, you would believe you. 本当だ。気晴らしに朝から外出してただけだ。この付近に新鮮なラズベリーがあると聞いて。Oh my god, if this is really the real reason...If it was so mundane. よく考えてくれ。俺は一人も仲間を連れてきていないし、警察層は老人しかいない。何を企むって言うんだ。That is... He does have a point. かわいそうな目をしてるぞ。Oh no. What have we done? なら、半機動の倉庫が占領されたこととは、Oh man, we just beat this guy up for nothing. 暗記堂の倉庫？それどこにあるんだ？本当に俺はただラズベリーを取りに来ただけなんだ。つまりルージーの倉庫を占領したのはファデュイじゃないのか。 We might have blamed him for nothing then. 私もこの者は本当のことを言っているような気がします。ああ、これはちょっと…So、I feel so bad. 私の判断ミスです。申し訳ございません。Oh man, I feel bad. 先ほどの、揉め事は私個人の判断です。何か意見があれば総務士に状況を報告してください。I'm pretty sure even if you filed a complaint there, like the entire Liyue would still hate him. 揉め事。この女、今の総務士は絶対に俺たちファデュイの味方をしないと知って。Oh. Is he shaking? I thought it was my screen, but he is shaking. ええ、その通りです。無論、再度武力で解決する選択肢もありますよ。I'd rather not, personally. おいらたちも参加するぞ。くそ、ここまでコケにされるなんて。どうするのです？ラズベリー狩りを続ける。What is this? What is this whole bit? The fact we get there, what they say. かわいそうだけど、すっきりしたな。お目汚し失礼しました。仕事から少し離れていたので、勘が鈍っていたようです。大丈夫だ。ファデュイに痛い目を合わせたからな。I mean, that's true, Paimon, but I did feel really bad. では、ルージーの倉庫に向かいましょう。証拠品を手に入れるのが最優先事項です。I guess we're gonna have to、clear them out. ここが倉庫か。倉庫を占領したのはヒルチャールだったんだな。悪い奴らをやっつけよう。ランランラン。おい、任務完了。証拠品がないか探してみよう。 I think this is it. これは A 発商店の領収書。やっと見つけたぞ。この証拠品を持って剣心のところに戻ろう。 Okay. Time to go back. We are once again taking this scenic route because this is just too awesome not to do.Nice. 先輩、お帰りなさい。本当にご迷惑をおかけしました。後輩を助けただけです。気にしないで。はい。
これが英発商店が半機堂に注文した時の領収書です。ありがとうございます。これがあれば。ええ、一緒に英発商店へ行ってオーナーとじっくりお話をしましょう。 Based on what happened earlier with that Fatui guy, this isn't gonna be that nice of a chat. これは月海亭の慶心じゃないか。覚えてるぞ。もう言っただろう。取引の記録も納税書も全て問題ない。まだ仕事があるんだ。わけのわからないことで時間を無駄にしないでくれ。わけのわからない？東條さん、随分自信があるのですね。I noticed just now, but Ganyu really has this way of speaking. Like, it's just that she knows a lot. She knows a lot. You know she sees right through you. It's kind of hot. 残念ですが、早めに認めることをお勧めします。あなたがお支払いする罰金に影響がありますので。そんなはずはない。俺はずっと真面目に商売をしてきた。何もやましいことはしていない。Not so confident now, are you? 説明が足りなかったのでしょうか。東條さん、あなたが脱税している事実はもう明らかなのです。私たちはあなたの誠意を確かめに来ただけです。明らか？ありえない。だって、ありえないぞ。もう言い訳もできないみたいだ。カウンの威圧感ってすごいな。ほら、こいつに見せつけてやろうぜ。東條さん、これを。これは半機動の領収書。俺はルージーメ、あれほど脱税の事実を認めるのか。この取引は納税書に記載されていなかった。はあ、これを見つけられるとは思わなかった。完璧に隠したはずなのに。 Ladies and gentlemen, we got him. 確かに博来さんの手助けがなければ私たちも見つけられませんでした。Oh no, you exposed him. Wait. 博来？万有商法のあいつが俺をチクりやがったのか。人のことを棚にあげるだろ。Let's go. あら、東條さん、その言葉の真意詳しく教えてくれませんか。ガニュー、you sly goat. Yeah.あとのことはもう大丈夫ですね。はい、ありがとうございます。あとは自分で処理します。よかった。やっぱりカウ先輩はすごいですね。誰かを最も理解しているのはその人の敵。どうやってこのようなことを思いつくのです。しかもあなたの父上天数様から学んだ考えです。私の父上？Aren't you proud? 敵同士が互いに牽制し合うのを安全な場所から眺める、それが天王寺が何年も七星の座についていられる理由です。あなたは天王寺の娘ですから、自然と父上のやり方も受け入れられるはずだと思いました。だから父上のやり方を実演してみせたのです。そうなのですね。もしかしたら私は父上をよく理解していなかったのかもしれません。Wow, Ganyu. You even directed Weixin to like to seek more help from her dad. You really are a sly goat. カンは仕事の問題だけじゃなく、家族の問題も一緒。こんなに助けてもらったんですから、必ずお礼を。いえ、お礼なんて大げさです。大したことはしていません。Aw, you're too kind. ならせめて食事をご馳走させてください。旅人とパイモンも一緒にどうだ。君たちにも手間をかけた。I'm guessing the next line is Paimon's about food. もちろん。カウも行くよな。I knew it. Paimon, don't forget your manners. 食事くらいいいじゃないか。That's exactly why. 食事だけなら断る理由もありません。ではお願いします、ケイシン。やった。
The traveler just looks so disappointed at Paimon right now, and Paimon looks so happy. Well, I would be too if it's about food. 実はもう新月券を予約してあるんです。先に行って準備しているので、そこでお会いしましょう。ええ、わかりました。This is one of those elite restaurants, right? The one that has the month-long reservation? Oh yeah. I guess the Qixing have like a special express lane. Nice. 来てくれてありがとうございます、先輩。二人もよく来てくれた。気にするな。準備ご苦労様です。そんなに気を使わなくてもいいのに。ああ、実は先輩、さっきのこと以外にもまだ相談したいことがあるんです。そうですか。助けが必要ならためらわず直接言ってください。いや、助けが必要なわけでは。少しお話を聞いてくれますか？ I wonder what this is about. 喜んで。私は小さい頃からカウン先輩のお話をたくさん父上から聞かされてきました。父上のこともとても尊敬していますが、いつもカウン先輩の優しさと頼りがいのある姿に惹かれていました。あなたの背中を追いかけて私は月海亭にやってきたのです。あー、そのように思ってくれていたのですね。I mean, Ganyu, you're amazing. You deserve it. You deserve that praise. でもやはり月海亭の秘書の仕事はとても大変です。私は先輩のように優秀ではありません。だからよく悩んでしまうのです。そんなことありません。ケイシンはとてもよくやっていますよ。ありがとうございます。先輩、数年前私にも娘が生まれて。え、天王寺はもうおじいちゃんってことか。私の影響で娘も当時の私と同じように月海亭の秘書になるのが夢です。でも正直心配でした。この仕事は一筋縄ではいかない上、あの子に素質があるかどうかもまだ分かりません。でも今回のことを通して私はあの子を応援すると決めました。Oh, that's nice. それはなぜ？あの子が将来カウという先輩に出会えるからです。カウ先輩は優しくあの子を導き、当時のあなたの母も同じようだったと伝えてくれるはずです。その情景は素晴らしいものだと思いました。だから20年後のことも先輩に頼みましたよ。That's very touching.私の存在があなたにとってそんなに意味あるものだったなんて。先輩が父上のやり方を見せてくれたのと同じように、先輩が立ち会い人になってくれると安心するんです。立ち会い人、確かに私は何千年もリーウェイの発展や変化に立ち会ってきました。でもそれはずっと私に孤独しか与えていないと思っていました。 Well, at least you know that there's a lot of people who care about you. ケイシン、あなたのさっきの話は私にとってとても意味あるものです。岩王帝君との契約以外にもこのリーユエコーの人々とのつながりがあったのだと感じさせてくれました。あー、私を頼り認め求めていた人がいたのですね。当たり前です。あなたは私の唯一の先輩ですよ。 The irreplaceable Coco Goat. そうですね、しっかり皆様に答えなければ。そうだぞ、やっと元通りになったな。仮に本当に追い出されてたとしても少し抵抗してみます。 Okay, see, he still thinks she's been supplanted then. あなたの思いに応えるためにもこれからも契約を履行し七星の秘書として居続けます。 You haven't been fired, it's a misunderstanding. とにかく戻らなければ。She's not listening. 私がいなければ事務処理も滞っているでしょう。
Wait, already? さて、仕事です。時間を無駄にはできません。頑張ってください、先輩。もう行くのか？まだ食べ終わってないぞ。I'm on. I know how you feel, but...百式、大丈夫ですか？まさか、立ったまま寝ていたんじゃ。Wow, this is really serious now, huh? 見て、見てください、あれ。こんなところでサボっているなんて、nice. 私の代わりにはならないようですね。そんな、私たちもうずっと働いていて、休まないと。こうしてカウ様と会う前に倒れてしまっていました。It doesn't sound like a joke at all. カウ様、会いたかった。She's so sleepy. あら、私たちはただの顔見知りですよ。そんなに求められていたなんて。ここ最近、朝も夜もカウ様が帰ってきて仕事を引き継いでくれるのを願っていました。今のあなたはまるで仙人様が救いの手を差し伸べているかのように見えます。I mean, the first part is 100% true, at least. 以前のライバル心はもう忘れました。ただ早く仕事から解放されたい。Oh man, I feel really sorry for these three as well. Almost as I felt sorry about that Fatui guy, but not as much. はいはい、わかりました。では、今手元にある仕事を政務、商務、民事に分けてください。未着手か進行中かも明記してくださいね。残りは私に任せれば大丈夫です。How reliable. はい、すぐやります。やっと、助かった。Good for you. あ、そうでした。もう一つ、旅人さん。感謝します。あなたが一緒にいてくれなければ、私は己の心にとらわれていたままでした。It was a fun adventure for me too. 仕事関係以外で人の友人ができるのは、想像以上に嬉しいものですね。I mean, we're also friends. 仕事を終えたらお礼として、私も一緒に、あなたの旅に参加させてくれませんか? Oh god, that smile is so precious. Thank goodness her banner's over. でも、仕事って終わらすことできるのか? That is true. 未来のことは、また後で悩むことにしましょう。Don't worry, Ganyu. I'll pull for you someday.Maybe on your next banner, perhaps. And that is it for this video. If you guys like what you've seen, please click on the like button, maybe subscribe and even click that bell notification icon. Thank you all for watching and I'll see you guys next time. Take care and bye for now.